Bosque Naranja es una propuesta liderada por la Defensa Civil colombiana desde hace más de 5 años en el marco del proceso misional de gestión ambiental en su línea de acción reforestación y restauración ecológica, como una opción de desarrollo rural que mejora el bienestar y los medios de vida de las comunidades locales, regulación hídrica, conservación de la biodiversidad, reducción y captura de gases de efecto invernadero y promoción de valores culturales para el bienestar de comunidades. La Corporación Turística Fin del Mundo se creó con 2 fines. El primero, para que se conserve el bosque, las fuentes hídricas, la flora y la fauna, y que a través de este cuidado se desarrolle un turismo rural responsable y comunitario en el que se va beneficiada la población local. La siembra de árboles en la zona de influencia del atractivo nos beneficia directamente con árboles maderables, árboles frutales que sirven de alimento para la fauna, permitiendo embellecer el lugar. Vamos a sembrar 2.500 árboles alrededor de todo el sendero Fin del Mundo y en los predios de las posadas que también se encuentran en este sendero que conduce a la cascada Fin del Mundo. Recordemos que esta zona anteriormente tenía cultivos de diferentes especies y venía en una deforestación bastante amplia. Nos encontramos en el sector 4, Camino al Fin del Mundo. Son distintas zonas las que se están trabajando a través de las distintas entidades del Putumayo. La reforestación se realiza con el fin de salvaguardar el área protegida, en este caso el recorrido que se hace del tramo número 1 hasta la zona de la quebrada al Fin del Mundo, con el fin de sensibilizar a la comunidad del cuidado y la protección del medio ambiente. Queda como un legado para nosotros y para nuestros hijos y para todas las personas que suben y bajan, para que sientan que esto sigue siendo también partícipes cada uno de los que suben y bajan y también nuestro. Los invito a que, que cuidemos nuestros recursos naturales. Sabemos que acá el Putumayo es un paisaje biodiverso y pues sí, que cuidemos, los invitamos a estas campañas que trabajamos articuladas con las entidades. Se contó con el apoyo de aproximadamente 20 instituciones a quienes les agradecemos su articulación, resaltando principalmente la labor del Ejército Nacional, Corpo Amazonía y el Programa Naturamazonas de Conservación Internacional. Con cada plántula sembrada contribuimos a la producción de oxígeno, purificación del aire, formación de los suelos fértiles y a la conservación de los ríos, además de que los seres humanos gocemos de un ambiente sano.